A razem z nami hejter. Cóż się wydarzyło? Pierwsza runda twoja, pokazywałeś swoje wielkie judo, a koniec końców zostałeś poddany. Wydaje mi się, że tlenu zabrakło. Robił codziennie treningi, robiłem tak jak mówiłem 3 w tygodniu. Powinienem jednak chyba zrobić codziennie. Cieszę się, że się przyczyniłem do sprowadzenia jego rodziców do Polski. I tyle, no co mogę powiedzieć więcej. Przykro mi, że przegrałem, chciałem wygrać, wiadomo. Mam nadzieję, że pokazałem też w miarę poziom. Nie skończyło się to w 5 sekund. Powalczyliśmy, pobiliśmy się trochę. Cieszę się także i z przegranej. Zawalczyłeś na 2 galach z rzędu. Kiedy mamy ciebie się ponownie spodziewać w oktagonie? Jeżeli dostanę jakąś propozycję, na pewno jej nie odrzucę. Na 9 czy na 10. Daliście niezły pokaz. Gratuluję walki. Razem z nami hejter, a teraz zapraszam Państwa na kolejny pojedynek.